Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour ozordi merkredi le 17 Desanm 2025. Pour vwar bann gran tit, Lasanble Nasyonal i aprouv Patrick Victor e pe interview Nicolas Prea konman anbasader. Labank Santral pe mentenir to lentere polisi moniter pei lo 1.75% pour premye kar lannen 2026. Lafors lapolis i demar kanpanny Arrive Alive avek en forum, e aletranze Donald Trump i dir ki tre byento Lanmerik pou atak Venezuela, e Nicolas Maduro i dir ki pou defann son patri. Bann detay bilten. Lasanble Nasyonal in aprouv nominasyon Patrick Victor konman en anbasader. Msye Victor ti ganny sipor 18 manm Lasanble, an kontan dirizan lopozisyon dan Lasanble, Bernard Georges. Ti annan 11 ki pa ti vote. Dan son entrodiksyon, Msye Victor ti met lanfaz lo kestyon kiltirel, artistik e tradisyon. Se son kestyon osi ti baze lo sa size. E enn ladan ti konsern politik dan aktivite kiltirel e mizikal an partikilye. Parfwa sa bann kalite travay i ganny pran konman politik. Zot permet mwan partaz ek zot, san lentansyon kree kontrovers. Mon annan sanson radyo pa zwe, ki mwan mon konsider nasyonal, sanson nasyonal, zot pa zwe akoz zot dir sa i annan konotasyon politik. Petet pour zot reste net, i ok. Mon ok ek sa mwan. Be selman, artis i ganny zize annan de ler dan son sans patriyotizm. Petet pa tou nou tou ki ziz patriyotizm dan menm fason. Me nou seye. E lo menm size, ansyen Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, i ekspekte li osi vin en anbasader, sa i si Lasanble Nasyonal i aprouv son nominasyon. I dan sa group nouvo anbasader ki Prezidan Herminie ti'n nominen. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir ki sa labank pe mentenir to lentere polisi moniter pour premye kar lannen prosenn lo 1.75%. Sa i desizyon ki board sa labank in pran dan son rankont ki'n fer sa Lendi, le 15 Desanm. Pandan en konferans lapres Unity House bomaten, Manmzel Abel in koz lo performans ekonomik pei sa lannen, ki'n enn pozitiv avek logmantasyon dan larantre touris ki'n antre Sesel, en total 361 mil e kek, e rezerv pei ki'n osi ogmante pour vin 891 milyon dolar Ameriken. Desizyon ki'n ganny pran se ki nou kit nou polisi moneter parey sa dernyen 3 mwan, sa i vedir nou lentere polisi moneter i reste 1.75%. E larzan ki bann labank i kapab pret avek Labank Santral i reste 3.25%. Si zot annan larzan sirplis lafen lazournen e zot depoz kot Labank Santral, sa zot ganny 0.25%. E board osi in konsider sa lakantite poursantaz ki labank i depoz avek Labank Santral lo en kontinyel, e sa nou'n kit li 10% lo roupi, i ankor 13% pour bann deposit forex. Premyerman, Labank Santral in evalye bann devlopman lo nivo mondyal. En premye keksoz ki nou'n regarde se krwasans ekonomik ki nou pe war, vi ki 2025 pe fini, se ki in annan en revizyon dan krwasans ekonomik mondyal ki'n mont en pti pe pli o, in ariv 3.1%. E akoz krwasans ekonomik mondyal in en pti pe pli meyer ki avan, se ki in annan rezilyans dan aktivite servis e osi bann sipor fiskal ki serten pei mazer in pran sa lannen. Me ler nou get prediksyon pour lannen 2026, i annan en pe konsern, sirtou akoz bann baryer komers e bann tansyon zeopolitik ki kontinyen, i annan ki nouvo, e osi polisi moneter bann gran pei, menm si pou annan rediksyon dan to lentere, me i pou pli dousman ki ti'n prevwar. E sa i kapab anmenn en ralantisman dan krwasans ekonomik mondyal lannen prosenn, ki pe ganny prozekte pour 2.7%. So, pour nou Sesel sa i en pwen enportan, vi ki nou depan lo bann gran pei, sirtou zone ero, kot nou marse touristik i depan lo la. Dan en zefor pour sansibiliz motoris lo semen, lafors lapolis i demar son kanpanny Arrive Alive ki fer tou le lannen dan mwan sa Desanm. Sa ti fer atraver en forum bomaten kot zot in prezant en plan, en plan daksyon ki pou osi al pandan lannen 2026 an antye. Sa kanpanny pe fer lanfaz plis lo vizibilite lapolis lo semen, langazman regilye avek manm piblik, kolaborasyon avek bann lekol, drayver ek lakominote. Sou Lenspekter Julinho Norris i dir ki sa forum ozordi i donn lapolis plis loportinite pour konekte en pe plis avek bann fanmir ki'n perdi enn zot pros e ki zot pa'n ganny trete zis konman en statistik. Sanzman ki lapolis nou'n fer avek nou kanpanny Arrive Alive pour sa lannen, ki nou'n extend li from Desanm 2025 ziska Desanm 2026. E oparavan, lapolis nou ti entansifye plis lo kote ki annan pour fer avek roadblock, me dan sa proze, nou'n enkorpor lezot keksoz ki annan pour fer avek sansibilizasyon, talk dan bann lekol, e osi nou pe demande pour nou kapab amann en pti pe lalwa an ki konsern scooter. Parey statistik nou'n vwar pour dir ki annan bokou aksidan, ki bokou zenn pe perdi lavi lo scooter, e nou, nou pe demande atraver Road Transport Committee pour nou anmenn en lalwa pour demande ki license scooter i sanze, sorti 16 an pour ki i kapab mont at least 18 an, e ki bann dimoun i kapab pran en pti pe plis responsabilite lo larout piblik. E dan spor, basketball pli presizeman, Beau Vallon Heat i fer viktwar 73 lo 62 kont lekip PLS Hawks dan zot trwazyenm match. La, an zeneral, Beau Vallon Heat i annan lavantaz de game lo enn. Katriyenm match pou zwe demen, kot si Beau Vallon Heat i bate, zot sorti venker. PLS Hawks dan rouz ti pe zwe kont lekip Beau Vallon, enn zot bann gran rival. E dan sa match, toulede lekip ti preski egal, me se sa lekip ki sorti Plaisance ki sorti pli for dan premye kar sa rankont, lo skor 24-19. Pour dezyenm kar match, keksoz pa sanz bokou lo kort. Beau Vallon Heat ti pe ganny difikilte met basket. E PLS Hawks ti pe zwe andan, kot zot pa ti pe forse pour fer trwa pwen, me lekontrer, for babord ek bann de pwen. E la ankor, PLS Hawks i sorti ek lavantaz pwen lo skor 42 lo 34. Trwazyenm kar, sa ti set tempo e keksoz ti sanz la, lo kort, ant sa de lekip. Beau Vallon Heat i sorti dan zot lakok, zot vin sa Beau Vallon ki nou abitye vwar lo kort. E zot arive pas devan pour la premye fwa dan sa match, lo skor 52 lo 49. E la zwe i reste dan faver Beau Vallon Heat, PLS Hawks ti pe ganny difikilte trouv basket. E Beau Vallon ti'n santi loder disan e zot kontinyen atake. Lo skor 73 lo 62, Beau Vallon Heat i sorti venker sa match. Nou ekout reaksyon asistan antrener Beau Vallon Heat, Grégoire Scholastique. Nou ganny bann rebound fasil e se pour sa ki premye ek dezyenm quarter ki nou perdi. Nou ti mank bann basket fasil, bann easy layup, turnovers, e letan nou retourn trwa e kat, nou pli agresiv, nou dir, annou zwe basket trankil, lantman, e nou'n ale. E viktwar Beau Vallon Heat i anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi ou ki'n swiv lo radyo e televizyon SBC. Reste lanmenm pour larestan nou progranm. Bonn apremidi.